teman-teman, pernah nggak sih kalian itu beli makanan, minuman, ataupun produk lokal yang ternyata dibuat oleh UMKM? Nah, tanpa kalian sadari, UMKM itu punya peran yang besar banget dalam kehidupan kita sehari-hari. Kami dari kelompok 2 Administrasi Negara Universitas 17 Agustus 1945 Surabaya akan membahas tentang optimalisasi sektor unggulan UMKM Surabaya. Tapi tenang, pembahasannya nggak akan terlalu serius. Jadi yuk belajar bareng. Perkenalkan, saya Wira Susmala Faradela dengan NIM 111240065. Perkenalkan, saya Edo Sabri Maulana dengan NIM 11124000066. Saya Tegar Pamungkas dengan NIM 111240067. Saya Kevin Laksana Putra, NIM 11124000072. Saya Dian Ayu Trapsari dengan NIM 11124000074. Selamat menyaksikan. Sebelum membahas lebih jauh mengenai sektor unggulan di UMKM Surabaya, kita perlu memahami terlebih dahulu apa itu UMKM. Nah, UMKM atau usaha mikro, kecil, dan menengah merupakan usaha yang dijalankan oleh masyarakat berbagai bidang, mulai dari kuliner, perdagangan, jasa, hingga industri kreatif. Keberadaan UMKM sangat dekat dengan kehidupan sehari-hari karena banyak produk dan layanan yang kita gunakan berasal dari pelaku UMKM. Dalam perekonomian daerah, UMKM memiliki peran yang sangat penting. Selain mampu menciptakan lapangan pekerjaan, UMKM juga membantu meningkatkan pendapatan masyarakat dan mendorong pertumbuhan ekonomi lokal. Di kota Surabaya, UMKM menjadi salah satu sektor yang berkontribusi besar terhadap perkembangan ekonomi. Dengan pelaku usaha yang cukup banyak dan didukung perkembangan teknologi digital, UMKM memiliki peluang besar untuk terus berkembang dan menjangkau pasar yang lebih besar, lebih luas. Namun dalam perkembangannya masih terdapat berbagai tantangan yang perlu dihadapi. Oleh karena itu diperlukan strategi yang tepat agar UMKM dapat berkembang secara berkelanjutan dan memiliki daya saing yang lebih kuat. Setelah memahami pentingnya peran UMKM, selanjutnya kita akan membahas aktor-aktor unggulan UMKM yang berkembang di Surabaya. Sebagai salah satu kota metropolitan terbesar di Indonesia, Surabaya memiliki potensi ekonomi yang sangat beragam. Berdasarkan berbagai penelitian, terdapat sektor-sektor yang menjadi unggulan seperti sektor kuliner, perdagangan, jasa, transportasi, serta industri kreatif berbasis digital. Di antara berbagai sektor tersebut, sektor kuliner menjadi salah satu yang paling menonjol. Hal ini didukung oleh tingginya aktivitas masyarakat, perkembangan wisata perkotaan, serta meningkatnya minat masyarakat terhadap produk makanan dan minuman lokal. Selain itu, Surabaya juga dikenal sebagai pusat perdagangan di Jawa Timur, sehingga sektor perdagangan dan jasa memiliki peluang yang sangat besar untuk berkembang. Kemajuan teknologi juga mendorong tumbuhnya berbagai UMKM berbasis digital yang mampu menjangkau pasar lebih luas. Dengan berbagai potensi yang dimiliki, sektor-sektor unggulan ini menjadi kekuatan utama yang dapat mendukung pertumbuhan ekonomi Surabaya melalui pengembangan UMKM. Untuk mendukung perkembangan UMKM, pemerintah Kota Surabaya telah melaksanakan berbagai program pemberdayaan yang bertujuan meningkatkan kapasitas dan daya saing pelaku usaha. Salah satunya program yang cukup dikenal adalah EPKER atau Pemberdayaan dan Ketahanan Ekonomi Ngaya Surabaya. Program ini merupakan marketplace lokal yang membantu pelaku UMKM memasarkan produknya secara digital. Selain itu, pemerintah juga memberikan pendamping terkait legalitas usaha seperti pembuatan nomor induk berusaha atau NIB, sehingga pelaku UMKM dapat memperoleh akses yang lebih mudah terhadap pelatih, bantuan pemerintah maupun pembiayaan usaha. Secara umum, program-program tersebut memberikan dampak positif, terutama dalam meningkatkan pemahaman pelaku UMKM terhadap digitalisasi yang pemasarannya online. Namun masih diperlakukan sosialisasi dan
pendamping yang lebih merata agar manfaat program dapat dirasakan oleh seluruh pelaku UMKM di Surabaya itu. Meskipun memiliki potensi yang besar, pengembangan UMKM di Kota Surabaya masih menghadapi berbagai hambatan. Salah satu tantangan utama adalah keterbatasan modal dan akses pembiayaan. Selain itu, masih terdapat pelaku UMKM yang memiliki keterbatasan dalam pengolahan usaha, pemasaran digital maupun pengembangan inovasi produk. Persaingan usaha yang semakin ketat juga menjadi tantangan tersendiri, terutama dengan hadirnya produk-produk impor dan perubahan tren pasar yang berlangsung sangat cepat. Untuk mengatasi berbagai hambatan tersebut, diperlukan kerjasama antara pemerintahan, sektor swasta, dan akademisi melalui konsep triple helix. Dalam konsep ini, pemerintah berperan sebagai regulator dan fasilitator, sektor swasta membantu membuka akses pasar dan teknologi, sedangkan akademisi berperan dalam memberikan pendampingan, pelatihan, serta inovasi bagi pelaku UMKM. Melalui kolaborasi tersebut, diharapkan tercipta ekosistem UMKM yang lebih kuat dan mampu berkembang secara berkelanjutan. Setelah membahas berbagai aspek terkait UMKM di Surabaya, mulai dari sektor unggulan, program pemberdayaan, hingga berbagai hambatan yang dihadapi, selanjutnya kami akan menganalisis kondisi UMKM Surabaya menggunakan analisis SWOT. Nah, analisis SWOT ini terdiri dari 4 komponen, yaitu strengths atau kekuatan, weakness atau kelemahan, opportunities atau peluang, dan threats atau ancaman. Nah, dari sisi kekuatan, UMKM Surabaya itu didukung oleh potensi pasar yang besar karena Surabaya merupakan salah satu pusat perdagangan dan perekonomian di Jawa Timur. Selain itu, Surabaya memiliki berbagai sektor unggulan seperti kuliner, perdagangan, jasa, transportasi, dan industri kreatif yang terus berkembang. Dukungan pemerintah melalui berbagai program pemberdayaan UMKM juga menjadi kekuatan yang sangat besar untuk mendorong pertumbuhan usaha. Dari sisi kelemahan, masih terdapat berbagai kendala yang dihadapi pelaku UMKM, seperti keterbatasan modal, kualitas sumber daya manusia yang belum merata, rendahnya pemanfaatan teknologi digital, serta kurangnya inovasi produk. Kondisi ini dapat mempengaruhi kemampuan UMKM dalam meningkatkan daya saingnya. Selanjutnya kita bahas dari sisi peluang. Di sisi peluang, perkembangan teknologi digital memberikan kesempatan yang sangat besar bagi pelaku UMKM untuk memperluas pemasaran melalui media sosial, marketplace atau berbagai platform digital. Selain itu, peningkatan minat masyarakat terhadap produk lokal juga menjadi peluang yang sangat besar dan dapat dimanfaatkan oleh pelaku UMKM. Namun, terdapat juga ancaman yang perlu diperhatikan, seperti persaingan dengan produk impor, persaingan dengan perusahaan besar, serta perubahan tren pasar yang berlangsung sangat cepat. Hal ini menuntut para pelaku UMKM itu untuk terus beradaptasi dan berinovasi agar tetap mampu bersaing. Berdasarkan hasil analisis SWOT tersebut, dapat dirumuskan beberapa strategi pengembangan UMKM. Yang pertama, strategi SO dilakukan dengan memanfaatkan kekuatan yang dimiliki untuk meraih peluang yang ada. Dalam hal ini, UMKM Surabaya itu dapat memanfaatkan potensi pasar yang besar dan dukungan pemerintah untuk memperluas pemasaran melalui platform digital serta meningkatkan promosi produk lokal. Lalu yang kedua ada strategi WO, dilakukan dengan memanfaatkan peluang yang ada untuk mengatasi kelemahan, misalnya melalui pelatihan digital, pendampingan usaha, serta peningkatan inovasi produk agar kualitas sumber daya manusia dan kemampuan usaha pelaku UMKM semakin meningkat. Selanjutnya ada strategi ST, dilakukan dengan menggunakan kekuatan yang dimiliki untuk menghadapi berbagai ancaman. Salah satunya dengan meningkatkan kualitas produk, memperkuat branding produk lokal, dan memanfaatkan dukungan pemerintah agar mampu bersaing dengan produk impor maupun perusahaan besar. Sedangkan di strategi WT itu dilakukan dengan meminimalkan kelemahan sekaligus mengurangi dampak ancaman yang ada. Upaya yang dapat dilakukan antara lain memperkuat legalitas usaha, meningkatkan kemampuan manajemen usaha, dan memperluas akses pembiayaan serta terus beradaptasi terhadap perubahan dari kebutuhan pasar.
Berdasarkan pembahasan yang telah dilakukan, kami dapat mengambil kesimpulan bahwa UMKM memiliki peran yang sangat penting dalam mendukung pertumbuhan ekonomi di Kota Surabaya. Oleh karena itu, diperlukan inovasi, digitalisasi, serta kolaborasi antara pemerintahan, sektor swasta, dan akademisi agar UMKM dapat berkembang secara berkelanjutan dan memiliki daya saing yang lebih baik di masa mendatang. Demikian pemaparan dari kelompok kami. Terima kasih atas perhatian yang telah diberikan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.